Umqwashu. Zenugcine umqwashu. Incwadi kaSolomon xa ndizawuhlala phantsi mfundisi. Ngama-22 ina-28. Musa ukushenxisa umlimandlela wakudala abawenzayo oyihlo. Zenigcine loo nto nazo okokuba egameni likaJongilizwe. Laa mbali niyigcine ngoba uThixo wanithwala, wanibeka kumhlaba obanzi. Namhlanje nizizizwe ezihloniphekileyo. UJongilizwe ube negalelo elikhulu kuloo nto. Lusapho lwakhe lukaJongilizwe nimvela buBishop ethethe. UVulwandle uthe ze ndithi kuni, ze kungathi ngokuhamba kukaJongilizwe kuzaliseke imbali nesaci esithi yakufa intaka endala amaqanda ayabona. UJongilizwe akashiya ngamathole ezagwityi apha, ushiya abantwana namadoda ewashiya nesizwe. Kufuneka into yokokuba nipambane, nimanyane. Akenzelelwanga uJongilizwe okhabefundisi balapha Nkosi uKhawulela. Ephila uJongilizwe wayazi okokuba liza kufika ixesha. Uyanxiba impahla, uyakuthanda khona, kodwa liyeza ixesha lubunxityiswe uswapho ungathandiyo. UJongilizwe wathi ngowuyazi loo nto, wazakhela ikhaya, walisebenzela elingenziwanga ngazandla zamntu. Laa bhatyi yi-overall, bazawuthetha abantu bayo abafanelekileyo. UJongilizwe likhaya lenkonzo eli, likhaya lenkonzo eli Mabhele. Ze bathi abantwana noba bayaphambuka nibakhumbuze, likhaya lenkonzo eli. Jongilizwe, into esiyishiya kusapho lwakho lithemba. Kuphela kwento esinayo ithemba elifana neankile yomphefumlo, liqinile, linqabile. Naso siyishiya nayo. Nikhangele kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lwenu. Xa nenze ngolo hlobo, nguThixo lowo ongalahli madinga. Kambe litshonile ilanga mzikanohude, yalala inkomo isengwa kumabandla kulontsinga, kwahlwa kusemini kwisizwe samaBhele. KubuJongilizwe ufudukile. Yabona ke iteknoloji ngenxa yexesha ukumbongo lapha endiwubhalileyo lusapho lwamaBhele, ndiwenzele nina. Nesi sizwe ngxe okokuba iteknoloji iniphoxe, kodwa ndiyaniqinisekisa niza kuwufumana unjalo nje oku ungangxengwanga, ngoba uJongilizwe usebenzile. Thina simhloniphile, siyazi okokuba le mini yanamhlanje yimini yokokuba abe kanti uphumle uphumlo olunjengolwesabatha. Ngoku ke Mabhele, kufika ixesha lokokuba kuziswe unyana ongumzukulwana kaJongilizwe. UJongilizwe akashiyanga mbidiyane nambudumbudu. Ndifuna ke mntwana enkosi uBamlanga namabhela kokwenu nize naye umzukulwana kaJongilizwe, ukuze le ngubo akazoyambathiswa namhlanje, kodwa le ngubo izawunikezelwa kuye ukuze ibe ngumfuziselo wokokuba apha esi sizwe sinenkosi, esi sizwe sinentloko. Izani naye ke Mabhele, izani naye ke Mabhele. Kumkani evululwandle, Kumkani uNdlovuyezwe nezinye izikumkani ezikhoyo, ndicela ukuthetha la mazwi phambi uba ndidlulisele ngubo kulo mntana. Qonda uba bekusebuhlanti ngendikubetha ngomqayi apha entloko ukuze umise ingqondo. Ndizisa kuwe ke Kumkani Vululwandle unyana kaNgangezwe wesibini, ndizisa umzukulwana kaJongilizwe, ndizusa isizukulwana sikaMbovane, nasi isizukulwana samabandla amaBhele. Qunda mntanam, mandikuxelele le nto kuqala. Uyihlo kodini, uyihlo qunda. Uyilwele lo ngubo kodini. Akhange kube lula kuJongilizwe mntanam. Kukho amaxhalanga tata. Ndifuna uzuyazi kodini. Kukho amaxhalanga ebefuna ukuxhila le ngubo. Sele shiyeke yedwa uJongilizwe. Emkile umninawa wakho umlibalile. Walwa quntu uJongilizwe. Akavuma kwadini le ngubo. Andizuthetha kakhulu Tshawe. Ndiyathunakala. Kodwa into endizayithetha mntanam, qunta iyawubusihlazile isizwe samaBhele ukuba le ngubo untshumpa-ntshumpeke ngayo etywaleni. Ndiyaphinda qunta kodini. Uthatha ingubo kuzihlanga umntanam. Andifuni ukuthi zikhulu. Ububisa ingqondo zakwanele zihlanga. Ze isizwe samaBhele mntanam singakhali ngawe kwizinto zonke zithethe ngotywala. Susela namhlanje mntanam, uba busiya kwezo zinto uzuzinxweme. Yonke into oyenzayo mntanam uyenze ngembeko. Mandigqibezele ngelithi mntanenkosi, ziwomelele Bhele. Jonga mntanam, ziwomelele. Asekhona ke mntanam amaxhalanga. Kodwa mntanam ndiyazimisa, azawudlula kum kuqala. Uyandiva mntanam? Uba ndisekhona azadlula kum kuqala. Kuba ndiwajongile. Wena abanye njengomntana ubazi. Mntanenkosi, ndizisa le ngubo kuwe. Kuba ke ikumkani yamaRharhabe ithe le ngubo ze inikele kuwe. Ndiyafuna nazi nonke yokuba ukuJongilizwe lo mntana umnikile isikhahlelo. Wathi kungangendaba. Cela ke maBhele amahle naye wonke umntu ootata abakhoyo ke simkhahlele lo mntana sithi angangendaba. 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 Benimhloniphe maBhele lo mntana. Ngexesha kubekwa upresident uThabo Mbeki ngupresident uMandela, unamazwi endibawela nathi siwajonge loo mazwi lawo. Athi ze siyeke ukumthelekisa lo mntana noJongilizwe, ze siyeke ukumkhomperisha. Into endinoyithetha mna ngakumbi maBhele, simncede lo mntana alawule isizwe samaBhele. Ndiyabulela. Nkosi Bhele, ndicela uNkosi uMaqoma asondele. Nkosi uMaqoma asondele usihlalo webhunga lekumkani yamaRharhabe. Ndicela uze. Inkosi uMaqoma lo. Unyana kaNkosi uZweliyazuza. Umzukulwana kaSithelo. Isizukulwana sikaGelemu sikaMakrexane sikaMaqoma Ngqika unjalaki isijorha sikaNothonto inyoka emnyama ecanda iziziba. Sayama ngentaba kaMnqwazi ingwe kaFordyce eMthontsi umafele esiqithini esomlungu. Cela ke Nkosi uMaqoma ubambisene noNkosi uMavuso lo mntwana nimgcinise le ngubo kayisemkhulu. Amabhele ayigcine ade azeke ngoba akazoyamba. Ndicela ke ninikezele le ngubo bhele apha kulo mntwana ayazi okokuba le ngubo unoxanduva ngayo. Uyikhuzele ngobomi bakho bonke. Thatha umfazi sincamile futhi. Hayi ke thina owethu umsebenzi ebesiwuthunye nguvulwandle siwugqibile mabhele. Esi stage asibadinga abantu abaninzi. Hayi ke sigqibile ngoku. Sicela nje bantakwethu umzuzwana. Sicela nje umzuzwana ukwenzela uba sive ukuthetha kukaThixo namhlanje. Unganyebelezeli. Uzawudlalwa imizuzwana nje imbalwa. Noba uqhele ukuthi xa kusengcwabeni, xa kuzaza umshumayeli ubheke emotweni, khawukuyiphoxe laa moto namhlanje. 5 minutes. Ma usilungi sethi nabantu. Mandibulise torhwana oobhishophu abefundisi bonke abalapha abefundisikazi oomama bonke benkonzo abanxibaleyo nabanganxibanga. Torhwana ndiva into embi into yoba aba program director bebelapha abayazi into yoba kuvume inkonzo into yoba babe ngoo-program director abalapha. Sifonelele ebusuku nabaphathi bale nkqubo. Kunjani ndathembisa ngeseshini into yoba ikadibana iseshini. Emva kwexesha wafuna omnye umntu wathi ayikadibani nale seshini yenu, ndathi ayidibene vele, ndathi hayi iseshini idibene, siyacompromise mayibe ngoo-program director bakho. Uyabona ke ngoku xa kuzawungena inkonzo noko mayibe sithi oo-program director. Umdala uMabandla uchifu ke aJongilizwe ngemini eyodwa wama nomfundisi wamfundela kweli culo laseAfrika Bishop. Andizolifunda lonke, besilapha ngecawa sizoxhoma ibhatyi yakhe siphethe isikhokhelo samadodana. Rhamente yasekhaya sizubabade sizawuthi nje kodwa funeka siyihloniphe le ndawo, sayixhoma ibhatyi kaJongilizwe. Ndithi ke ngemini eyodwa umfundisi wakhe owayekhona wamfundisa kwindawo ethi kumiselwa kwabadala namadikoni rhamente yasekhaya. Kwakho indawo phaa ethi kubuzwa kwabadala babekhona, niyakholwa na ukuba inkosi yethu Yesu Kristu njengekumkani nentloko yebandla uthe wamisa ulawulo osezandleni zamagosa ebandla lakhe, ulawulo olwahlukileyo lube ngakhona phantsi, lingabikho ngaphantsi kwelobuzwe kwimicimbi elunge kulo, nokuba iinkosi zobuzwe azinabuganga kubulawulo ekumiselweni komthetho yebandla likaKristu. Kwabuzwa kuchief into yoba uyayamkela nale nto. Ndiyiveza ngamabomi ngoba nankunyana umzukulwana kaJongilizwe emiselwa namhlanje evezwa into yoba nankukhona. Ngemini eyodwa ke sijonge into yoba naye simfundele le ndawo. Xa sizawuthatha ke iculo rhamente yasekhaya, ndizawubiza ke le mpahla kachief. Chief ube nempahla yakhe yasecawa nothi yalapha ebukhosini. Kamandi uphela uyayazi, nangomane ndikhomba uyayazi le mpahla endithetha ngayo. Sizawuphakamisa ke iculo, andifuna into yoba kuthiwe xa ukho umntu ogulayo apha kuthiwe ndim. Mhlabele nyuka ngelaa culo le-14 kuze le mpahla kamdala uMabandla. Ndithi mdala namhlanje noba bemane ndikhumbuza into yoba kwathini ndingangotatakho, ndiyintanga kayihlo, kodwa ajike ecaleni athi mfundisi nguwe omdala apha enkosini, sikujongile Bhele ngemini eyodwa uzothatha impahla nawe sikunike. Hlabela ba mama Mhlabeni u-14 sizo. Mfundisi, ndinxibe izihlangu ezilumayo. Ndinxibe ihlangu elilumayo, mfundisi. Kule ndawo ndime kuyo ndiphethe le mpahla katshifu, ayondawo yam le. Into nayo uvayisi wam kubethwa impilo. Kodwa ke nguye lexhoma le ngubo. Namhlanje ke ndizibona ke indim ophethe le ngubo. Ndiphethe le ngubo ke katata uchief endizayinikela ke kupresidenti lo wamadodana. Andimazi kuzayithini. Kukhona ke nomthinga wakhe uchief apha njengomdala ke webandla. Iyabona ke nguwe ke mfundisi le umthika lo. Mandikunike umthika lo mfundisi. Nantsi ke ingubo kachief ebekade ke esebenza ngayo. Ebesithi akawunxiba le ngubo uchief azibuyisele umva zonke izinto azicingayo ezingalunganga. Noba kunomsindo, noba besilwa, awunxiba le ngubo ezo zinto uzibuyisela umva kuba ngoku ungene kwenye indawo. Zisa le ngubo ke mfundisi. Le ngubo yingubo eyabonwa okanye iyacholwa nguElisha. UElisha wathi asakulahlekelwa nguEliya angangalila, eyakhe ingubo wayikrathula uEliya. Elisha wayiqwenga kuba uEliya ethathe inqwelo uthe yomlilo. Wayithatha ke le ngubo uElisha isabe eyiqwengile yakhe ingubo, wabuya umva wajika kulaa mlambo bebewela kuwo, wathatha laa ngubo kaEliya wabetha ngayo, aphinde wabetha ngayo, avuleka amanzi ngapha nangapha. Nathi mfundisi. Molweni kwakhona. Yabona ngoku ngamaxesha bazalwana bam, ndizawufuna umntu. Andifuni umntu okhethwe likhaya. Yaba ndifuna uthi umntu ozikhethileyo yena into yokuba nantsi legazi kaJongilizwe, ndifuna uthi ngakuyo makeze noba nguphi umntu azokwamkela le mpahla kaJongilizwe. Vele. Nantsi iwaistcoat kaJongilesi. Nantsi iwaistcoat kaTamkhulu. Ukhona umzalwana athe uthi uJongilizwe uthi asanxiba nempahla noba bekhathazeke kangakanani na kodwa fumana amandla amatsha. Nantsi ibhele lengubo manje. Nantsi ibhele lengubo. Lo mfo ndisekankwam sisinxibo samadodana esi elibandla laseAfrika. Kunjalo nje silolo hlobo ndimzisa apha ndifuna ujonga apha kuye. Anxiba ngohlobo madodana laseAfrika kodwa bhele akuthiwa ucinga into yoba ndifuna ube yindodana usuke unxibele bhatyi yabhele uhambe ubheke embabane edolophini unxibele ngubo. Hayi bhele ayizongolo hlobo. Uyadibana nomfundisi udibane nabantu abaphethe amadodana. Ucela into yoba bazalwane umnqweno wam into yoba ndinxibe nam le ngubo. Baza kucela yonke into yoba uyenze. Kuthiwa ke xa usenza loo nto leyo uyankonkqoza, akonkonkqoza okwasemnyango. Mhlawumbi unkqonkqoza apha entliziyweni yakho. Kweyakho intliziyo ngathi kweyam. Uphinde uyankonkqoza apha entliziyweni yakho. Ubone into yoba yina phela ndiyakunikezela nantsi le ngubo. Ndikunikezela egameni likaYise nelonyana neloMoya oyiNgcwele. Ndidlula ndizapha phela. Ndidlula apha ndizapha phela. Andazi noba ndizawuthathwa nguyena naye. Kodwa phele sile sekethe yaseThume phantsi kweli bandla lePresbyterian Church of Africa. Izinto zonke ezibhaliweyo zikaChief zibhaliwe PCA. Benditsho nebhayibhile yakhe phaa ekuthiwa wayinikwa ngokuya wayifumana inkosikazi. Ndaqonda uba uJongilizwe usuka kude nenkonzo. Bhele nale ingubo. Nale ingubo phela. Ukhona lo mzalwane ebeke wayicacisa. Athi lo mfo wathi wabetha ngasemanzini bantwana basekhaya. Kodwa omnye umfo wathi aseyibona le ngubo inegazi wathi ngokwenene ukwandiwe unyana wam. Wathi ndawuthi ndowufa ndimlile unyana wam. Vele nale ingubo. Xa ufika ixesha elifanelekileyo uzawuhamba uze ebantwini uthi hayi mani, uthi hayi mani ndifuna unxiba ezi ngubo zikatatomkhulu. Iingcango zivuliwe phela. Kukuwe ke nam ndifuna ukwenza ilizwana njengenyela siyalo. Kukuwe phela. Kweminye imizi ndakanda komnye umzi mani ndafika kukho ifestile yophukileyo bantwana basekhaya uhlohlwe lebhatyi efestileni yophukileyo. Vele ingenzeka zonto mani. Abantu basenkonzweni okujongile. Inkonzo le yekaYesu. Ngeba sisithi singamaKrestu nje sizama ukuhamba ezinyaweni zakhe. Kubakho amathuba ke vele. Iingxaki zikubethe. Uka ngedolo vele. Uthi Yesu nyana kaDavide ngenzele inceba. Ndiyakunika bawo. Ndiyakunika bawo le ngubo. NgoYesu Krestu iNkosi yethu, amen. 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 Nkosi Thixo wethu, nangu unyana wamabele Thixo wethu, phambi kwale nginginya Thixo wethu, evuma igama lakho Thixo wethu, isitho bakho ubomi Thixo wethu, wobulawula ngegama lakho Thixo wethu, nangu unyana wamabele Thixo wethu, evuma Thixo wethu ukuthatha ingubo katatakhe Thixo wethu, isithi Thixo wethu esi sizwe samabhele, yena Thixo wethu wosilawula ngegama lakho Thixo wethu. Angumntu evuma Nkosi ukukhokelwa nguwe ukulawula isizwe sakokwabo Thixo wethu. Uzawunxiba izimpahla ke Thixo wethu zokholo zikatatakhe Thixo wethu. Momeleze ke Nkosi endleleni, mandisele elikhulwini. Athi ngawo onke amaxesha exakwe zizinto zobomi Thixo wethu, aguqe ngedolo, ajonge ingubo katatakhe, athi uphila Yehova Thixo katata. Ezi zinto ke Nkosi sizicela kuwe singazibandi, siyazi okokuba wena Thixo uzamnika lo nyana wamaBhele amandla nokholo ngoku nangonaphakade. Amen. Sisame njalo bazalwane, ngoba noba benohlala phantsi kwemizini bekuzawuqapha ukuthetha iseshini eDumascourt niphakame. Masendinika ke ngoku lo tata uzawuthethela ezi nkundla zombini briefly hamba kumbini. Zombini ezi nkundla, 12 minutes. Mfundisi, enkosi kakhulu. Molweni izinkosi zam kwikumkani sonke, kwiinkosi zam zonke, kurhulumente wasekhaya, kubantu bonke abalapha ngobuninzi balo. Ngehlele kusigama bhotani bazali. Kuthiwe mandime nje apha ndithi gqabagqaba malunga nenkqubo yasenkonzweni ngokubhekiseleleke ke kumzali lo. Ngumzali lo sithetha ngaye, ngutata lo sithetha ngaye singaye namhlanje. Lo tata ke ngutata lo ekubonakala uba siliphe enkonzweni sithi esi sisiswenye esi, ayingogasitsheketshe, esi sisiswenye esi sithetha ngaso namhlanje. Ngumntu othetha into ayithethayo. Kuboniswe ixesha lo mntu uthetha le nto angayithethiyo, uthetha le nto ayithethayo ngamaxesha onke. Siphila kwixesha ke elibuhlungu ekubonakala okokuba siyalambatha, siyalabalaba, sikhe sibe zidyongwane ebomini. Akanjalo ke lo yena, uthetha loo nto. Uyayazi into ebeyithetha izolo, uthethe enze xa esithi makuthi asingxolise okokuba singathi niyawuboleka koomama singootata. Ntoni nalimbi kangaka siyenzayo? Sakuyibuyisa ngolo singaphi na loo nto. Kuba ufuna ukubona okokuba apha enkonzweni kuyalingwana. Xa uthe wathabatha apha ibuyisa into yomntu, sukuyithatha nje kuba usithi ungutata. Hayi, akayifuni loo nto utshifu. Nguye ke lo bethethayo. Asinanto ke ngoku apha kuye sinokuthi hayi singaambelela kuyo sikhangayenze. Usifundise konke okokuba philani niphile nisenyanisweni. Wasixelela futhi okokuba uthini uhamba. Wasixelela okokuba xa sibheka phambili masiyazi okokuba mnye umntu oyaziyo indlela, ngulo uyindlela. Athi yena uyindlela ububomi. Ngalo ixesha nguye ke wathi ningayibuzi kwenye indawo indlela, kuba uzayibuza komnye umntu. Wasivula amehlo kangolo hlobo, wathi ungahamba ubuza nje. Athi xa ubuza indlela, athi hamba ubuza, awumazi umntu wendlela, uzahamba uyibuza nje indlela. Nguye ke lowo. Apha enkonzweni ke ekugqibeleni ibingulo mntu kuthiwa ngumgcini nkonzo. Bathi abanye xa beyithetha phaya kuthiwa ngu-trustees, nkosi zam. Awunikezeli nabani into zenkonzo, uzinikezela kuye kuphela. Abone uThixo ukuba kunjena phaya. Uthi noba kusisiphithiphithi, asizongabe kusiphithiphithi, ngaba akakho umtyholi, soze singabe kusiphithiphithi. Athi enkonzweni isiphithiphithi, athi kodwa masikhangele okokuba ithini na icebo lokuphumela, kuba yena uthi ukhona, soze singaphumeli. Uba siye kuye sizaphumela ngalo ngamaxesha. Ngumntu ke onjalo. Umfundisi uthi ke mandime, ndiyazi ukuba utshifu ke impahla yakhe nayo yonke into yakhe uyisebenzele. Izulu silingena ngokulisebenzela. Kunjalo nje awungeni emzini am ungankqonkqozanga. Ngena nje ngokunkqonkqoza. Ayilona mntu ke izulu lelakhe. Kunjalo nje akukhathaliseki nokuba uthi noba usisityebi, noba ulihlwempu, noba utheni na, noba ungene kweliphi ibandla, atye kwesikaJobe, athi akho hlelo apho. Ngakumbi xa kumcimbi unjena. Athi zani nonke kum nina. Apha ke thina ke siyacawulana. Kweli phakama kuthi hayi le inkunzi ngama-Afrika lawa, hayi ngamaRhabe lawa, hayi ngamaWesile waya. Uthi umnikazi inkonzo yena, utsho uJT lo, uthi uChief Mabandla, utsho uthi utata xa bethi ngwelehle, athi nene nene, kwaZulu lokho sisiqhumane, ndiyakuxela inene ongakuxokisi ukuba ngutata lo wethu. Caba elahlekelwe, kodwa elahlekelwa ngokuba usinikile, wasixhobisa, saphila. Tata Mahote ke mazenetholo. Siyabulela bantu simamele nina shumayeli. Mandithwale izikabo ezo. Ubungathu Andimntu ulichithayo ixesha, ndingumntu okhawuleza ndihlale phantsi. Kubufundisi bam mna andinayo imbali endiyenzayo phambi kwabantu, ekungaphandle nje kokumisa iNkosi esemazulwini. Sebebulisile bonke abantu abasuka babakhahlela kwinkosi nezikumkani zethu, nakubo bonke abantu abakhoyo apha. Ndimi apha ndizothi kuni family yamaBhele aluhlanga lungehliyo, thuthuzelekani bantakwethu. Kwanguye benika, kwanguye othabathileyo, igama likaYehova malidunyiswe. Eyona nto ebendiyithanda kuJongilizwe yokokuba ebesazi okokuba phakathi kodliwa kwethu bubomi, sikwasekufeni bantakwethu. Ngaloo mazwi, ifemeli yamaBhele nesizwe sonke ngokubanzi nabo bonke abantu abalahlekeleyo yilwegwevu, thulani bantakwethu. Kakade kuyaphunyulwa emva kokusebenza, kulaa buthongo bokugqibela emva kwezanzulu zobomi. Thixo makamenze aphumle uJT, amkhanyisele ngokhanyiselo lwakhe olungacimiyo, aphumle. Ndikhangele ke amazwi ebendisithi ndizawuthetha nani femeli yakwamabandla nabo bonke abantu abalahlekelweyo. Ndathi xa ndijonge ixesha ndabona okokuba ixesha selindityile. Ndakhangela ilizwi elifutshane kule ncwadi yesityhilelo endizawuthi xa ndigqiba ukulifunda umfundisi uDyasi eze azothandazela la mazwi. Incwadi yesityhilelo isahluko sona sesesibini. Incwadi yesityhilelo isahluko sesesibini, ivesi ye-18. Ibandla incwadi kwibandla laseTiyatira, isithunywa sebandla laseTiyatira sibhalele uthi, utsho unyana kaThixo ukuthi ndiyayazi imisebenzi yakho nothando nolungiselelo nokholo nomonde wakho, nokuba imisebenzi yakho yokugqibela imininzi kweyokuqala. Ilizwi likaThixo. Yanga inkosi ehlala ezulwini ingawasikelela la mazwi. uThixo awagcine entliziyweni zenu femeli yakwamabandla, ukuze nithi ngemini ezibuhlungu nikhumbule amazwi ayebekwa ngale mini namhlanje. Kwangamazwi kaThixo angamkhokela uChief Mabandla, amkhokelele emithonjeni yamanzi aphilileyo. Asule uThixo inyembezi emehlweni enu, kungabikho sikhalo ngoku nangonaphakade. Amen. UnguThixo wenceba engazange iphele. Thixo wakhokela oobawo bethu, wakhokela nathi kule ndlela. Angamazwi amazwi akho abekiwe kumkani kwakumkani. Vula iintliziyo zethu nengqondo. Naku umntwana Thixo olungileyo ombeke phambi kwethu, mkhaphe ngeshekina, hlisa umoya ezulu ube kuye Thixo namandla, umthwale alicacise izwi lakho egameni loYise neloNyana nasegameni loMoya oyiNgcwele. Amen Thixo, amen. Nkosi Thixo ufihliwe ebungcwaleni, akubonakalisiwe Ukuba bendinalo ithuba elaneleyo, bendizawumisa umgomo, ndibe nomxholo endizawushumayela ngayo ngale ngwevu. Phaya kundiyakholwa uthi xa ethetha ngala mazwi bendiwafunda, ndiyasazi isimo sakho, uthando, uthembekile, ukhuthele, unomonde, futhi ndiyaqonda ukuba ngoku uthatha inyawo kunakuqala. Lilizwi likaThixo, linganisikelele eli lizwi, lininike indawo zokuhlala. Thixo ohlala emazulwini anomeleze. Bendizawuthi well done, umzamo omhle uzamile, ugqatso ulifezile, ukholo uligcinile, ulindele wena sisithaba. Sihambe bantakwethu xa ndigqiba loo mazwi. Incwadi kaJohane unyana kaZebhedi, izikolazi ziyangqina okokuba le ncwadi iqulathe imibono nguJohane kaZebedi esesiqithini sePatimo. Bantakwethu, unale ncwadi uThixo amkhilele yona lo mfana eweso siqithi. Ndingade bathi abashumayeli wayengasaboni ngeliso lenyawo, ebona ngeliso lomphefumlo. Ubhalela ibandla laseTiyatira, ibandla ngenye imini uPawulos owakhe wadlula kulo eMakedoni, wabona uLidiya, intombi eyayisuka ingubo ezibomvu, imamele ngobunono xa wayeshumayela ilizwi likaThixo. Uthi namhlanje uJohane, ndiyayazi imisebenzi yakho nokubulaleka kwakho, umonde nothando, ngokuba izinto ezokuqala zininzi kwezokugqibela. Usebenze ekuqaleni wade wasebenza nasekugqibeleni. Bantakwethu, athi unomonde, uthe wena wabulaleka ngenxa yegama lam, awadinwa. Bantakwethu, sithetha ngabantu abanjalo abazinikela esizweni, bade bazinikela nakuThixo. Athi uJohane, nalu unyamezelo lwabangcwele, naba abayigcinayo imithetho kaThixo. Kwala uthi banayala abafi abafela enkosini ukuthabathela apha. Ewe, utsho umoya ngokwabona baphumle phezu kwemisamo yabo, imisebenzi yabo iyabalandela. Ewe, abo bonke bafe ngokholo, bangabonanga amadinga, bawathakazelela, bawabona kude, kodwa besazokuba bangamandwendwe kweli lizwe. Makaphumle uJeji, udiniwe, uyaphunyulwa emva kokusebenza kulala ubuthongo bagqibela emva kwezanzulu zobomi. Nowa unamanxeba ngaphambili nangemva, kuba lamanxeba owafumene kuwo lamadami ilelo lisithi kulo lasekhaya. Ekhaya amanxeba ngamanxeba ngawo amadabi wakhamela igazi ukuze aphumle banakwethu benza aphumle uThixo uJeti ukwenzile konke ebenokwenza eyona nto ishiyekileyo ishiyeka kuwe nawe kuloo ndawo uhleli kuyo noba ubuhambe ecangkwakho ukhwina azukunceda nto eyona nto enokunceda kukujonga kuyo imbangi nomgqibelelisi wokholo lethu eyona nto emncedileyo uJeti bantakwethu kungamshiyi uThixo kuzo zonke izinto ebezenza uJeti ebebeka uThixo ngaphambili. Ewe bantakwethu ngenxa yokubulaleka kwakhe ehlabathini kusasa ithuba eyethi Nkosi ithi abakubo ngemisebenzi yabo eke mkhonzi othembekileyo obuthembekile wena kwizinto ezincinci ngena eluvuyeni lenkosi bantakwethu eyona nto esiyaziyo eyoba sabonana ngaphesheya kwentili zaseOcean sababona apho wathatha uJesu evuma amazwi angatshiyo besitoko besisemhlabeni besilila inyembezi zibandezelwa zizilingo uThixo mphumze uJeti uThixo menze onwabe femeli yasekhaya ningamlahli uThixo azunceda nto ayokuba ngaba nina nijongane ngezikhonjo zamehlo wake wathi umfo igusha ebekukhethwa kuyo imkile noboya bayo umkile uJeti into ezakunceda ngoku kuhlala phantsi ucinge okokuba ngaba siza kwenza ntoni na uthi uPawulos sithini ngoko kwezi zinto uba uThixo ungakuthi ngubani na ongamxhasayo ndikanqine femeli yasekhaya ngokunakunaphakade. Amen. Nangumthwalo atheka zizama undoyise kanye. Awu madoda, awu Thixo wethu, awu Nkosi. Thixo wethu ongasolungileyo ngayo le njikalanga yanamhlanje emveni kokuba usivusile wena Thixo wazosibeka apha kwaJeti besicelile xa besivula lo msitho ngoku ke Thixo wethu le nkonzo siyiqukumbele. Umkhonzi wakho umbeke ngapha kwelitye Thixo wethu usixelele ukuthi akukho nto ekufeni ukufa nje yibhrorho yokugoduka ngako konke elikhaya ingaqumbi iqalekise. Athi uPawulos ke yena zwa kwamabandla athi noba uJeti angahlakazeka uJeti abe manxebanxeba uJeti avuza amanxeba akhe athi uPawulos yena noba umntu wangaphandle onguJeti omadoda tata omncinci wam lo noba ngonakala athi bhutyu uJeti kodwa yena umntu wangaphakathi funa ukuxelela loo nto hlala yena ehlaziyeka. Umntana ezawo athi xa phuma eCrete ejonge eRome, wathi wawushukuma umkhomba madoda, wathi ngabo bobusuku ndidibene nendoda yandixelela ukuthi akukho namnye apha phakathi kwenu oyakonakalelwa. Tsho le ndoda, ndifuna ukuthi kuni ngowakaJT akho nomnye okonakalelwa ngumphefumlo wakhe, mkhomba wodwa. Sindulule Thixo wethu, sigoduke, msebenzi besikuzisile apha siwugqibile. Angabantu bakho Thixo wethu, bangabuyela emakhaya Thixo wethu. Kukho isiphithiphithi, into ezigilekayo kulaa ndlela mfundisi umbethe, esithe baziqhuba nje zihamba intando yazo. Kodwa ke Thixo wethu, ubaphephisa abantu bakho, phephisa amadoda asuka kwiindawo ngeendawo, asuka kwiindawo ngeendawo asongqina, waphephisa. Uthi uphephise nam xa ndigoduka, uphephise elikhaya. Uthi lo tata bengapha kwalelitya bake bahambana abantu indlela enye bengavani. Shona ukuthi ke kona bona ba ngowokabheka JT zebengekho siphithiphithi. Ezi zinto sizicela kuwe Thixo, njanje usingazibambi wena Thixo, uyasenzela Yesu Kristu Inkosi yethu. Amen. Kristu mkhululi wethu, wena ulithemba lethu, umfundisi uApleni Bhele uzokwamkela ufefe. Uthi masendiyikhupha le family. Family kule ncwadi yentshumayeli ngu-12. Kuyabhujwa ngoku. Ndibona phaa eHewu apho ndikhoyo, kwisekethe endikhoyo, kubhujwe. Ungabakhupha abantu. Kuphinde kubhujwe. Uphinde ubuze kwaba bantu into yoba nina besiningcwabela niza nini enkonzweni. Bathi aba bantu hayi, asikakhutshwa sibabi. Bahlala aba bantu ke bebabi bengayi enkonzweni. Kodwa xa kukho into emnandi ngapha kwasenkonzweni, aba bantu bayagekheleza babheke kule ndawo emnandi. Bathi xa bebuya sebezilungisile, bagqitha benkonzweni babulise, mfundisi ungasilibali siyeza sisebabi. Ndenzele le family yamaBhele iyazi okokuba siyikhuphile ngoku. Yawugqiba ukuthabatha into zabantu izilungise, yenze yonke into ekufanele into yoba mabayenze, mabahambe babheke ezinkonzweni. Kwilizwi lentshumayeli isahluko 12, uze umkhumbule ke umdali wakho ngemihla yobutsha bakho, ingekezi imihla yobubi ingekafiki iminyaka othi ngayo ayindiyolele, lingekabi mnyama ilanga nokukhanya nenyanga neenkwenkwezi, engekabuyi amafu emva kwemvula. Lilizwi likaThixo eli, malinigcine femeli yasekhaya, nithi kwinto zonke eniza kube nizenza ningamlibali uThixo, ningamlahli uThixo. Femeli yasekhaya, intshumayeli le eningazuyishumayela, kodwa yena nto endifuna ukuxelela ngayo yeyokuba uzumkhumbule umdali wakho bantakwethu, njengoba uzibona uyile nto uyiyo kungenxa yomdali. Nezi zinto uqhayisa ngazo uzinikwe ngumdali. Ndifuna uba wazi okokuba lelikaYehova ihlabathi nenzaliseko yawo. Noma uma uthi xa ujonga umntwana omncinci ahambise lithi vonqo ifokotho, ungamshiyi uThixo ngoku nangonaphakade. Amen. Sawuthabatha, hayi, uyabona, andivani nawe. Asifani sobabini. Bendithe kuwe ndicengele ebantwini bangahambi. Awayenza loo nto Chief Khawulela. Ndiyabulela kodwa kakhulu. Masithabathe iculo umfundisi, uzawubulelwa. Mandikunike, lo mbulelo nje. Hayi, masendibabulela abantu. Umfundisi uhlala nje. Uyanisiza ngokuba sidibane sobabini suka ngoku. But thabathe ke elithuba lokokuba ke sizawubiza umntu ozawubulela. Kodwa mandigqithe kule ndawo Mabhele. Sicela uxolo noBishop lo besiqhuba kunye. Besinikwe u12. Uba ngo12 masigqibe yonke into. Kodwa ke inyaniso yokokuba imoto ilandelwa luthuli layo. Ningakhali bantu basekhaya. Ngoba okuthiwa makathandaze mfondini anqumle indlela ende nozawusikelela ibhatyi emke. Ngoku ke ndithi ke masibize ke umntu wekhaya ozawubulela ukwenzela uba sithi noba sifumenanga nto sibaninzi apha senongaxhasi singakhalazi sithi qha sibulele. Masibize ke umntu ozawubulela. Masicele ivesi Mama Nosandi ngokufutshane apha kum uphakama umntu walapha ekhaya ozawubulela. Mandikhahlele kwikumkani. Yala! Mose. Ajonga ilizwe, wajonga ilizwe lamaBhele, ejonga ilizwe, wajonga waqwenyaza usebe, wathi nangumphathiswa, wajonga ilizwe, ujonga ilizwe, wanguyamjamela, wanqanqazela ubhozo, wathi khangelani madoda, nantsi inkosi, ajonga ilizwe. Sihlobo sikalanga, ndikhahlele kwiinkokheli zakalizwi, ndingazicalucalulanga ngokwezihlalo, izihlobo zegazi nezezinyo, u-MEC wakwaCogta, ulutsha, wonke umntu okule nkundla yakwaNgangezwe, ndiyanibhotisa. Besinobhala incwadi ngoNkosi uJongilizwe, kodwa ke seyithethile inkosi yamakhosi kule ndawo, uYehova uThixo ngokwakhe. Okwam kukwenza nje amazwembezwembe entetho, sisithi kwisapho singabuzi imibuzo mntwini, imibuzo masiyijolise kuYehova uThixo ngokwakhe, nguye ozasinika impendulo ngexesha elifanelekileyo. Noba ulele uJongilizwe, kodwa imithandazo yakhe ngelikhaya ngobukhosi nesisizwe samaBhele isaphila. Ndisitsho ndisithi uba ukhona umntu ebekhe wanyathelwa kuJongilizwe enkosini, sithi ngxe silisapho lasemabheleni. Ndixolisa ngoku uMabhele, bantwana begazi, kuba izinto ziyakwazi ukugqithela kwinzala elandelayo. Yiyo le nto ndiyixolisela ngoku, uba umntu ebenanxa noJongilizwe, siyayixolisela bantwana begazi. Bethuna, endikubekele kule ndawo kukubulela, kodwa ekuqaleni mandiqale ndibulele uYehova uThixo ngokwakhe ngobulumko abuthe wabupha uNkosi uJongilizwe. Icacisa mhlophe ke loo nto ukuba asinokwazi ukuhamba ngaphandle koYehova uThixo size, kuba ubulumko ayibobethu, bobakhe. Bantwana begazi, ndibulele abefundisi nefemeli yalapha eAfrika, kuba sizawushiya elikhaya, kodwa icawe yalapha ekhaya kusafuneka ishiyeke isebenzile. Nawuya umntana osafuna ukukhuliswa. Bethuna, mandibulele ubukumkani baseNyandeni, ngabakhozi ke kumkani. Le nto kuthiwa ubukhozi ke ayiphelelwa, bobona phakade, noba siyathanda noba sithandi, noba abantu babeyiqalile loo nto abasekho, kodwa mntanenkosi, ngokubane usisitha umhlane kweli khaya, siyabulela mntanekazi. Ubukumkani baseSwatini abakhozi basikhulisele ithola leduna naliya, yinto yobulelwa leyo bantwana begazi. Umntana ngoku uza kuthi esandleni, ufuneka simkhusele. Ndinalaa ntetho ke ndisidla ngothi le nto kuthiwa ngumlomo iyadala. Masiwagade amazwi esizowathetha kulaa mntana, kuba ungathi komnye umntana uthi xa umthuka uthi yinkunkuma, uzawuba yiloo nkunkuma, kuba uthethe ngentoni? Ngezwi. Wayesitsho omnye utata athi nokunyana ungena eshushu phaa, Ubokuthi xa umbona ukuthi heyi hayi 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 heyi umshumayeli makangene ngapha, uthethe ngenye into ungathi linxila. Uthi ngumshumayeli uyaqonda uba ngelaa xesha uyaprofetha. Ndizama uthi bantwana begazi masiyigade into ephuma ngomlomo kuba iyakwazi ibe yiyo emosha izinto. Bethuna mandibulele kumntana egazi uZwelidumile Bhele kukuwini, kodwa izinqi zakho zivakele nanga. Kuyabuleleka ke Bhele, ngase kuhleli kunjalo neenkosi zamabhele ezikule ndawo. Size siye phambili bantwana begazi, kufuneke sisoloko sisithana umhlana ngamaxesha onke. Uburhulumente siyabulela bantwana begazi ngentsebenziswano ize ipase lento ngokubeka yokutyala uNkosi uJongilizwe ibe ntle ngolu hlobo. Sibamba ngazo ngazibini silusapho lwalapha ekhaya. Kusapho lwalapha ekhaya imandi ngobulelana bantwana begazi. Kude kwafika apha noba ibikhona ke enye nenye, kodwa singafika kule ndawo kuyacaca uba ukusebenzisana bekukhona. Masibamba apho ke bantwana begazi ukuwa kwale nkonde, loo nto ibambele uba sibambane ngakumbi, kungabikho tshaba lingena phakathi kwethu. Ndizama uthi bantwana begazi kuyabuleleka. Bethuna ubukumkani bamaRharhabe buthethe kamandi kule ndawo koJongilizwe, satsho sabukwa nazizizwe zonke. Siyabulela bantwana begazi nisibulelele nakukumkani uVululwahle. Izithethi bethuna ezimtyalekileyo apha umntanegazi siyazibulela zonke. Bethuna nolapha benditshilo mos ndathi singabhala incwadi, nohleliyo ibingabakhona into ebenoyithetha ngumntanegazi. Ndizama uthi mntanegazi uyabulelwa ke wonke umntu okule ndawo, nabantu abafake izandla kwinto yonke ibiqhubeka phakathi kwekhaya. Uqala ekhitshini, uqala kokuvakala komphanga, kuba ndiyayibona uba nomsebenzi owenzekileyo apha wabefundisi ufike sekungakhalwa ncam thina. Ndiyabona uba heyi hayi bekusetyenzwa. Ndiyayibulela ngokungazenzisiyo mntanegazi. Ndisithi naxa nigoduka bantwana begazi, ndicela eli khaya lisoloko nilibeka emithandazweni. Enkosi, zawunikela kuBhele ube ikhona into afuna uyiqosha. Enkosi bantwana begazi. Ukonga amaxesha andizophinda ndibulise ngokwesigaba ngezigaba. Singaske nje kuba kusesililini sikaJongilizwe sithi aJongilizwe, aJongilizwe, aJongilizwe. Ndicela likhaya ukuba manibe lapha ecaleni komntakwethu, okokuba zikhona iindawandawana anobe uziphosile ndinyathele kuzo. Silapha nibulele ngomntakwethu. Nizile apha yazindleko into yonke, kodwa kukho abantu abaspecial ekuthiwe manibamenshine, bangene kakhulu ezimpokothweni zabo. Sendifana andidelelanga bani nantwana na, kodwa kuthiwe bona bamnanimenshine. Apha sinebhele elilapha ecaleni kwam, lisuka phaa kuTsolo, lize nenkabenkomo. Ibhele uZwelidumile Nkosi Mavuso uze nenkomo. Umlungu esapho amaplanga uShenk uze nenkomo. Ukhona umfana walapha kaGqibongo eTrustini wakawuwase uze negusha ezintathu. uNdlovuyezwe ubethwe yitransport. Kuba bangafika kwezi ndawo, kungafika kwezi ndawo, iitreyila sezithathiwe. Uthembisa ke uba nakanini na nakanini iyawufowuna athi gala kanqane kweli khaya. Sinabafana apha okanye sinotata apha ngasemva apha kwakuthiwa ngutata uCirha. Kwakumphakathi omkhulu kaJongilizwe. Wayesithi naxa ebona imoto apha angayaziyo alandele ngoba ufuna uqonda uba inkosi iseyifu na. Oonyana bakhe kuthe kanti basayibambile loo nto leyo. Oko kwawa uJongilizwe, oonyana bakhe soloko belapha bayaququzela, bafonela nathi sikude, kuza kumbiwa nini, kuzawuxhelwa nini, izani ngabhele, kwathi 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 kwathi. Basayibambile yonke into esenziwa ngutata wabo. Siyababulela kakhulu abo bafana ngokungazenzisiyo. Hayi, ndibagqibile. Okulandelayo ngoku kuzawufika ixesha loba sifumane into ebuhlungwayo. Sincede torhwana, kungabikho namnye ozawuphuma apha engakhange awufumane umphumo. Kulungiswe kangangoko, kuba benisaziwa niza kuphuma ngolu hlobo niphume ngalo. Sizawuqhuba ngolu hlobo. Ikumkani, iinkosi xa nizaziphuma apha zazilidisha uba siyaphi na. Ootata bonke ngasebuhlanti, oomama bonke baza kushiyeka apha, umphungo wabo uza kuziswa apha. Phaya ke ententeni le ndizabe ndihamba nokumkani, singam-accommodata uNomabhele, inkosi ebendisanda iboniswa namhlanje, uSisithemsi, nabanye ke nabefundisi bethu. Befundisi, please, nani bafundisi, nixoleni kakhulu. Nawulandela sam xa sihamba nenkosi. Enkosi. Oh, ubukhosi bethu baseSwatini. Niyibonile imvulophu ibibekwa utata wade wayichaza okokuba ngamawaka ali-10. Thank you very much. Siyabulela. Isibane selikhaya sawusoloko sithe tha ngenxa yomnikelo wenu. Nincede xa nigodukile nisibulelele kukumkani. Sithi sibulele kakhulu. Enkosi. Cela ke sime ngenyawo utata Bishop ozawuhamba. Sisiphezulu. Sengadeli imfundiso zezwi ibinze nge-10,000. Sindulule Nkosi enofefe sinoxolo mnini into zonke. Le mini besiyicelile ilanga ngoku liyatshona. Siyabulela imithandazo yezicelo besize ngayo sesiyiguqula ngoku siyenza imithandazo yombulelo. Yehova, xa ilanga lithambeka kweli cala, Liyaphuma kwezinye iindawo, ngoba phambi kobuso bakho imini iyafana nobusuku. Siphe ke Nkosi uxolo lwakho, lusale kule ndawo, lunduluke kunye nathi. Luthi ubabalo lweNkosi yethu Yesu Kristu, uthando lukaThixo Uyise, nobudlelwane boMoya Oyingcwele lube nathi ngoku nakonaphakade. Amen.